АллахӀ Дала дуьнен чу дахкийтина ду вай Шен Ӏибадат дархьама. Синкъерамашна кхоьллина а вац хьо. Хьайна луъу-луъург де лело кхоьллина а вац хьо. АллахӀ Дала эрна кхоьллина ма вац хьо. АллахӀ Дала цхьана доккхачу хьикматана кхоьллина ма ву хьо. Дала Къуръан чохь боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша адам, джиннаш, адамаш Шена Ӏибадат дан кхоьллина ма ду Ша боху, кхечу бахьана кхоьллина ма дац Ша. Цундела вай хӀоранна хаа деза, АллахӀ Дала кху дуьнен чу вай хӀунда даьхна. Шена хьестадала, Шена Ӏибадат дан, ялсаманин кечам бан даьхна вай АллахӀ Дала. Хьайна луъу-луъург дан кхоьллина вац хьо. АллахӀ Дала цхьана доккхачу хьикматана кхоьллина ву хьо. АллахӀ Дала дуьнен чохь хьуна делла хила долуш долу ниӀматаш нагахь санна хьо хьал долуш валахь, хьо комаьрша ву-вац хьажархьама, делла ду хьуна иза. Ахь хьарам долчу агӀор хьовзадо и даьхни, я хьанал долчу агӀор хьовзадо и даьхни аьлла, эцу балхана АллахӀ Дала хьо зуьйш делла ду хьуна и даьхни. Хьоьгахь таро-аьтто йоцуш, рицкъангахь хьо гаттонгахь валахь, хьо моццул собаре хуьлу, ахь эцу АллахӀ Дала Шена тӀе моццул болх хьажархьама АллахӀ Дала эцу агӀор зуьйш ву хьуна. Нагахь санна хьан дегӀахь могушалла елахь, хьоьгахь ницкъ балахь, хьайна хьалха заьӀап волуш волу хьайл гӀийлачун, оцуьнца къинхетаме хуьлу, ца хуьлу хьажархьама АллахӀ Дала белла бу хьуна и ницкъ. Цундела муьлхха ниӀмат, «وما بكم من نعمة فمن الله». Хьоьгахь долуш долу массо а ниӀмат АллахӀ Делера ду хьуна. Хьоьгахь Дала ца делларг цхьа а хӀума дац. И хаа деза вайна. Цхьаволчо шен дегӀахь ницкъ ма-хиллинехь ша эшо стаг вац моьттуш, ша кхеро стаг вац моьттуш, шелла доккха хӀума дац моьттуш, Ӏехало цхьаверг. Цхьаверг шена Дала рицкъангахь гатто йича, Дала ша тесна витина моьттуш, кхетам нийса боцуш хуьлу. Цхьаверг Дала шена даьхни делча, ша дика стаг волу дела, ша чӀогӀа волу дела, Дала шена даьхни делла моьттуш, я шен хьекъал, шен мекарлонца ша даьхни гулдина моьттуш. Ша дерриге хьоьгахь дерг, хьоьгахь доцург ша дерриге АллахӀ Дала хьо зийрхьама ду. Делан цхьана доккхачу хьикматана ду. Цундела хьо муьлххачу хьолехь валахь, «АлхьамдулиллахӀ» алахьний, хьайгахь долчун хастам белахьний, даиманна Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа весет диц ма делахьний, хьайл лакхарчаьрга ма хьежалахьний, хьайл лакхарчаьрга хьежалахьний, оцуьнца хьайгахь долуш долу ниӀматаш, Дала хьайна бина хила болуш болу дика белхаш гур бу хьуна, уьш билгалбер бу хьуна, хьайл лакхарчуьнга хьо хьажахь. ХӀара дуьне АллахӀ Дала нагахь санна вай лар ца дахь, АллахӀ Делан Ӏуналлех вай довлахь, и Делаца долуш долу гергарло, и Делан дин Ӏаддитина, вай вай дегӀан ламазашна тӀаьхьа а даьзна, дӀалелахь, иблисо сихонца хӀаллакдийр долуш ду вай. Иблисо хьан дегӀо хьо хӀаллаквийр волуш ву, нагахь санна АллахӀ Деле кхайкхар, АллахӀ Дела, Далла хьалха хьеставалар, нагахь санна ахь и дитинчул тӀаьхьа, Делаца долуш долу гергарло хьан дӀахаьддачул тӀаьхьа хьо хӀаллакьхила лалахь. ХӀаллакьхилла ву хьо, уггаре хьалха хьан дегӀо, иблисо хьо хӀаллаквийр волуш ву. И дуьне стаг чӀогӀа Ӏехош, шен чохь дуккха а фитнаш долуш, шен чохь стаг Дела вицвар, Делан дин дицдар, фитнаш дукха долуш меттиг ю хӀара дуьне. АллахӀ Дала кху дуьнен чохь цӀена чекхдолар лойла вайна. АллахӀ Дала дин чохь дахар лойла вайна. Динахь долуш, ийман чохь долуш кхалхар лойла вайна. ХӀара дуьненан масал муха ду аьлча, цхьа дийцар ду-кх дуьйцуш, цхьа стаг хилла-кх аренашкахула волавелла лелаш, хьаннашкахула волавелла лелаш, цигара шовданаш муьйлуш, цигара стоьмаш дууш, алхазаршка ладоьгӀуш, цхьацца акхарошка хьоьжуш, кустура ши самукъадаьлла, эцу хьолехь а волуш, цӀеххьана шена тӀаьхьадаьлла, тӀехьаьдда, шу хьаьдда лом хаддаьлла цунна. Вай, хӀокху-м ша хӀаллаквеш ма лаьтта, хӀара-м ша хӀаллакво тӀехьаьдда догӀуш ма ду аьлла, дӀавидда хӀара. ХӀара дӀаведда лом тӀехь долуш, тӀехь кхуьуш долуш, цхьа гӀу нисъелла, цхьана замангахь цхьана наха лелийна цхьа гӀу хилла. Иза гӀучу муш хьалоцуш, иза гӀу чу иккхина чу охьавахана кхара. ТӀаккха уьш жима охьавоьдуш, бухахь кхин гӀов хезна кхунна. Вай, хӀара хӀун гӀов ю те, буха хьаьжча хенахь, иштта хьалахьоьжуш лаьтташ, цхьа боккха корта болуш, цхьа йоккха текхарг хилла. Эцу чу воссахь, сихонца хӀора хӀаллаквийр волуш. Вай, ма боху галбелла шен, лакхахь хьалавала хӀаллаквийр волуш лом ду шен, чу восса хӀаллакйийр йолуш хӀара текхарг ю шен, ша хӀаллаквийр волуш. Ша хӀун дийр дара те бохуш, эцу хьолехь а волуш, мичара бовлу ца хууш, цхьа ши дахка беана, хӀокхунна муш царна до берте хьала а бахана, цхьа сихонца Ӏаьржий, кӀай шина басахь. Цхьаъ кӀай хилла, цхьаъ Ӏаьржа хилла, шина басахь цхьа ши дахка а беана, хӀокхунна муш цеста болабелла кхо шен. ЧӀогӀа сихонца. Вай, ваша, шен муш хадош ма лаьтта, аьлла, и хадабахь чу вужур волуш вара. Эцу муш тӀера и ши дахка охьабожо дагахьа, хьасечча, дӀасечча, иза гӀу чохь гӀовш, иштта дӀаса а сетта волавелла кхара. Амма и ши дахка охьабожош ца хилла кхунна. ТӀаккха хӀокху пене таьӀаш, шен мийрсана дӀатоттий вукху пене таьӀаш, гуттар а чӀогӀа чуьра ваьлла, и ши дахка охьабожо гӀертара, хӀунда аьлча цо и цастина, и хадабахь, и муш бухахь йолуш хилла текхаргана тӀе вужур вара, цо хӀаллаквийр волуш ву кхара. Иштта эцу хьолехь а волуш, иштта пена дӀатаьӀначохь цхьа кӀедачу юкъа дахана кхунна гола. Вай, и хӀун дара аьлла, дӀахьаьжча, моза хилла кхара. Даккхарш даьккхина, доьлла, шортта иштта дӀахьала, иза пена цхьа Ӏан моза хилла. Чам муха бу те хӀокхунна, хьажий ша аьлла, хӀокхо и цуьнан чам кхаьллина кхунна моза. Кхаьллинчу хенахь чӀогӀа мерза хилла и моз. ЧӀогӀа мерза хилла, и дукха мерза долуш и моз гуйнашкахь кадетташ дӀа а волавелла кхара, лакха долу лом дистина иза моза хӀокхунна, бухахь йолуш йолу текхарг а йицйина, хӀокхунна муш хадош хилла болуш болу шиъ дахка а бицбина, оццул чӀогӀа хилла и моз. Иза мозо Ӏехийна, массо а ма дицдина, и моз дууш воллуш, эцу хьолехь а волуш самаваьлла кхара. Вай, ма тамашийна гӀан дайх шен, ма дика ду-кх, со ма ша самаваьлла гӀан хилла аьлла, хастам а бина, сихонца иштта цхьа Ӏелам стаг волчу вахана шен гӀан тидахьара аьлла, шен гӀан дийцина цо. Аса Ӏелам стага аьлла цунна: «Хьуна дуьххьара тӀаьхьадаьлла хила долуш долу лом, иза малакул-мовт дара хьуна. Са оьцу малик дара хьуна иза. Шен чохь текхарг а йолуш, хьо шена чу иккхина хила волуш волу гӀу ярий, и гӀу хьан каш ду хьуна. КӀай, Ӏаьржий, хьо эцу тасавелла хила болуш болу, хьан муш хадо гӀертина хила болуш болу ши дахка, иза де, буьйсий ду хьуна. КӀайниг де ду, Ӏаьржиниг буьйса ю. Де, буьйсий ду хьуна. И ши дахка бухахь йолуш йолу текхарг, тӀаккха лакхахь долуш долу и лом дицдина, моз ма диъера хӀокхо. И моз хӀун ду аьлла, и шайх аьлла кхо. Иза дуьне ду аьлла цо. Цундела хӀокху дуьнено массо а хӀума дицдойту вайга. Делахь само ян еза. Дела реза воцу хӀума хьайгахь делахь, тоба дай, АллахӀ Деле гечдар де вайна. АллахӀ Дела гечдеш ву хьуна. АллахӀ Дела тоба къобалдеш ву хьуна. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. АллахӀ Дала ийман чохь дахалойла вайн, бусалба вежарий, йижарий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.